Ur zel war lizer ke Lois Plan gant Juliette Cabasso-Roger. Dans emat chelaouerion a chelaouerezet, salutor amant Enora a Radio Boa hag ur blijadur e dang hat kawit Juliette. Zou kazetenerez a kenurzirez ur media en klask splan. Chireu nigonzei hag un neventi a vibed ur labourerer douar hag un engro industrier. Bar vroman hag ur sortra ouiot bet hag broman. Stank mard un douere penozei hag un ur Juliette. Mada je agenar Noa. Bon, mon ar mar de ve. Hag un enklas neue zo i tant boudem bannet a roulerien ur penad a zivout saoutradur un dour de evet i rostren. Petra e un aferse, Juliette. Disculier de begagnon ar fet a oa saoutred an dour puset e quadernot gant pifas goudariz an danvechou pistrius purbadus pe polluant éternel e galek. Neuze gant punsa quadernot e vije kaset dour de loden eus kumuniou rochtren a plougernevel e aochou an arvor. Da larede, da ouspen daouvilden. A drugarez d'ar musulioze, e begret gant agence an dour e halom gouzout eus be saoutradurioù braz a dalek daouvil seitek. Padal e beseret ar punsa e kerzh an an daouvil pe var varnugen hepken. Hag a rok ma efe embannet on fenad, ne oa ket be kelaouet an dud o chom tro dro. An titouroze a zo bet diskoachet gant Nicolas Kossik, kazetenner ispecializet e saoutradurioù purpadus evit labourat evit splan. Ma el rezon d'etche be fort plijet un dut deus eskañ deus evet d'ur kontamet e pa da serfle moarhat. Daoust hag ezo douere ur pen hag ezo kouet a rode emban ur penadman. Oia, ur bern kelon eus bet gouzet beza embannet ar penad. Da gentapen on eus bet ur bern testienou de stud o chomer vro a oa an kennet kenan vel just evit o yehet. Kemen hag ebe redie d'ar mer Guillaume Robic da oza un devez a bez en tiket rochtren evit respond da c'houlennoù an anezidi. Gant an enklask ebe ie sachet devez kanadez LFI pe vare pastelvro aochou an arvor Muriel Lebvro. Gati zo bet kaset de lizerdigor da agence ar yehet a da brefet d'ar departament d'ar pevarzeg a viz meurs. Evel just ez eus bet tud o vont en darempred genin evit goulenn eve fe gret de listenat tiez paket gant ar saotradur d'an anezidi da c'houzout peseurt risklou a zo evit o yehet. Goulenn a ran ouzor eve fe respondet d'ar goulennement. Setu ar pez a velaret gant Muriel Lebvro neuze. Strolad lehel an ekologisted en deus kaset d'ur penad d'ar gazetennerien ie evit goulenn eve fe embannet titour o splant war an afer. Neuze a rode ouhen klask o deus kehentet o deus komuniket ma karet ur galoudeu publik a bentolfeng. Je du anezidi rostren kelaouet en ur feuson officiel. A petra zo beul a reuz gant tiker neuze. Gant tiker a neuze ie gant syndikat dour kreiz brez argoat de bet kaset ur penad kehenti d'ar gazetennerien IUE eno hal ar lenn o ar guzennoù evidenem zifen. Herwezo e begret mad an traoù gant ma be serret ar pus a dour ken buan hag o deus klevet an o deus ar saotradur digant agence ar yehet. Gant ma ne oa ket pour vezet an dour ze ken, ne oa ket deus ar guden ken. Ouspen deze, ez eus bet goulennet da vureo an enklaskou douariel hag ar menglechou, ar BRGM ma karit, ober un enklask evit gouzo diror divar ben orin ar saotradur. Disorou an enklask a zo gortozet evit de nevezamzer daouvil pem varnugen, a ben nebeut neuze, a raktrese de oa kelaoui an dud d'ar poense. Setu ar pez a zo bet embannet die gant agence randvroela ar yehet. Meuzut vad ma fotor un gouillet hiror ar ur saotradur se e yes moyantor lenn ur penad a ber ar ur lerien splan.org. Per keunigam d'or broman zo kenderel geneventi varal ur penad neue zo de lenn ar lerien splan un atersaden ge William Acker hag zo i pen kevredidger vroadel tud ur VH keodedorien dan ar beniget ar dueriev a konditionne bevañ a chom un dut penoz vean vet les gens du voyage. Ya, un atersaden dedenusker da lenn, neuze gwirioù re Brest e William Acker a gantor vet displeget peta e ouenelloù yez a fet endro beva pe ma karit racisme environnemental. A ran gouzan aliez a war tud ar VH pe les gens du voyage. Evit ar Brestad e chom diwel a war andraset deus ar stourmou ekologel a gwasor e ralfet dont da veza ar jeu a blamour d'an dan vez lezen a zo veza prientet.
mais mieux zo d'alen varan lerien splendpic.org. Ur zel war lizer ket Lois Plan gant Juliette Cabasso-Roger. Anizoni compagnonner Juliette Cabasso-Roger hag ur media en klask splan vizoui kazetenerez a kenurzierez a oet splan. Juliette bedouer bot de glask neventiaou a bep sort dam de deurel ur seleutch bremañ gepetra vo kroget neuze. Gant tresadennoù a zieou, me handa a zisplega ihor. Adrugare d'ur penad bet embornet e penkenta miz meurs gant an telegram, on eus dizoloet d'un dressourez, a zo Lauriane Philippon e anno, me an aveze die evel kalver drach. Abaoe daouvloa eve gregatis que dennou evit ar morlu broadel a la Marine nationale, e er penad e lener istor ur plar o tont deus Paris, dimezet d'ur zoudard, staliet e pen ar bet neus ket pelzo, evit tresa dremoelioù Brest. Me pas seller a dost, neke ken bra ur skeudenn a ze. Var lerien internet an dressourez e c'haller gwelet dit deus labouret evit strolajou deus an tud eo pella, da skwer, ar media l'incorrect, ar strolad nemesis pe c'hoaz ar strolad metal ariès. Hag e vekonzet eue hag ur bechin glas. Me yar hag zo bet c'hoarvezet un dra istorel davad, evit ar vech kenta e bet prouet al liom etre ur maro hag ar bezhin glas. Adrugarez da gorfs kejadur pe autopsi, ma karit, be greti mor gwez kavet maro d'an tri a visgwengolo var drezen Saint-Maurice e Morio a cho an arvor. Goulennet oa bet a c'horz kevadur zeg gant ar Paul Ranvroel endro diazezet e lesvarn Brest, a red e gouzout memestra trezen Saint-Maurice a zo da 300 metra deus al ler me be kavet korf maro Jean-René Offray e Miss Gwengolo daouvil c'houezek. C'est une neuze e famille da goulenn eve fait laket des places musulio public evit man eve fait ket ken deus ar guden endroze, neuze ar bezhin glas, a just a war kondanet de bet ar stad. C'hoaz, gant lesvar melestradurel roazon, evit ma efe laket plas e plas musulio gwir dindan dekmis. Nagen doere zo bet annonset Gunnar Juliette, mat. Hag e plistin ius un atan pe un dachen makaret desevel hier, an dech daout reet devanet en drochin. Non hag liamet c'hoaz memestra gant ar bezhin glas an afer ze, gant ar prefet oa bet daoutre de daouvil tri varnugen asten un atan disevelier neuze e plistin e aochou an arvor, hag a lerze a zo unan deus a lerio mua an avezet a blamour d'ar bezhin glas. Ur pal vehe a bet un atan deus edgemer kan un apoarudjen 1300 lon. Setu, a daouvlaz a bretor e oa bet gourdrouzet an atan se gant ar prefeti a blamour man evezeke doujet ouz al lezen. A setu lesvarn velestradurel roazon da nula an aotre nevez se, d'an trizek a viz meurs a blamour da gizidigez al ler hag ar manko a zo studiadennou endro, drestol da genver an dilaoskadennou ammoniak. Pehen an atan a raio engal. Hag a bentol fang eve evo kanz doar a sao tradur an deur e rostran neuze. Me chiwaz, me dar ya o c'hwer a viz meurs neuze pa oa bet embornet geniom an enklask a ziskouache oa saotret gant pifas an dour punset e quadernod e rojtren. Dar memes koulz, setu pem varnugen 1000 litra dour tan o tiflipa erster blavez, ur gwalzarvoud a zo deus usine treta an dour kerneuel e laruen, da larede, ar memes usine a zo 107 da gas dour mat da heva da dud rostren a baoe me beseret pusa quadernod. Neus kudene bet evidant dour da heva herve per prefeti aochou an arvor, dre mema an usine igelor eget ar stank dour. Padal, ezur evo saotret ar ster hag an endro e pad misvechou, e met dour a ster you breiz, douget e beklem evel just gant ar gevredigez. Hag a bet a chie evo kanzet hag ur rektor di kaset lesvarn. Ya gant diou yez ar gevredigez a vod keren ar skolioù publik, diou yezek, a gant kelenomp a vod kelenerien war ar brezonek. Neuze, divizet ebe kas ar stad ganto dirag lesvarn velestradurel roazon c'hoaz, hervez ar gevredigezhioù ne veke doujet ouz an emglev stad Ranvro daouvil daou varnugen, daouvil 6 varnugen, hag a zo 107 dioren ar brezonek e skolioù publik. Ar pal oa kaout 300.000 bugel er skolioù a ben daouvil 6 varnugen, me evit poen eus eus a boan daou varnugen 1000 bugel hervez ar c'hevredigezhioù. Spioù deus ar stourmerien e vo rediet an akademiez da blanta a an davad evit ar yez, a maza ar maout ganto el lesvarn e vo esor
kas aferioù dira gar justice. Merci Brasdor, Juliette. Arar un trao konzeraz yarne rubriquement c'hoarvez nebel d'orham, nebel d'horror, moyen zo eve monet de glar hiror, ma carotte, a tchumer per entabut foron, chetu en nebet raktreseu vous la kederwil brement ge skipayat plan, et han Juliette Cabasso-Roger, kazetenerez a kenurzirez avit media en klask. Ou les élorans krogang Juliette neuze. Ya krogom neuze gant an atanchoù da zisevel mor Morbihan, et malgenek goulenara en EARL du Rocher labourat war un attend mor gant ouspenn daouvil loen. Digor an enklask foran deus ar pevar a vizebrel betek an daou a vizme. Hag e bilio, goulenara en SCEA des Acacia labourat war un attend mor gant ouspenn 3000 loen e l'estrea. Digor an enklask foran betek an tri varnugen a vizebrel. Hag ur actrice une tamej spéciale zo I planvour zo Morbihan I bro un orian, une enklask foran zo dijorot. Ya hag e raktreset sevel ur zavadur newe evit digemer kirinij an arme war bon a vrel lant biwe, neuze begoulennet gant ministrerez an arme un aotre da dapout un nebeud spesadou gwarezet neuze lonet hag a da zistruj o lerioù gwena pe diskuiza. Ar pez a zo memestra souezuz a war, mais an enklask foran a zo digor betek an tregont a vizebrel. Bouzo ur actrice aral ve konzet bocha, diari ben e gwipava I pen ur bod bremañ. Ya inistad c'hoari mel droat newe eve fe Arkea Park e anno neuze evit skipay Brest. Douget evit ar actrice gant an SAS Oldisport a red e touchfe ou steuvlehel keriekat Brest-Murger. Digor an enklask foran betek an eiz varnugen a vizebrel. Hag a vide chiu ur actrice energier. E lifre holen an emregerez CPV sun daougen galout sevel un takat panelou eol e lant de boge var 6 devezarat. Digor an enklask foran betek ar pevar varnugen a vizebrel. Adam de la cadre gos bremañ ar deiziaters plan de la rede ur prantadeum vo kavet skipayad rar ur gazetenerion kazetenerezet I veajeng un tamej barvro apelor hag I konz de vous dija bleuve gunor makarot. A penoze ur mizman neuze Juliette. Un tamm siulor, memestra. Daou em gao zo hepken, an inikenta a zo d'ar pevar varnugen a vizebrel e roazon. Mervel el labour e bet an agroboued, setu titl ur pe c'hoari, savet gant ar strolad Les Trois Ours, a vo gant kazetenerez Nolwenn Weiler e c'hoari va Vieux Saint-Étienne da zeiz ur noz. Ur rendiviz divar ben champ de bataille. Ya goudarit ar banden treset beskrivet gant Inès Léraud a Léandre Mandar, neuze ar rendiviz a vo d'ar pem varnugen a vizebrel e bod, buezet evo gant ar gazetenerez Anna Kéré, hag evo da eiz eur anternoz aouzet gant Le Quattro et Le Skawet. Hag ar an dissorse vo klozet ur rubrikenman, ni oeni I kompagnouner Juliette Cabasso-Roger, kazetenerez a kenurzierez ur media enklask splan. Ur blijadur el rezon ou tegemer bemi ser rubrikenman ave bout douere hag ur per c'hoarvez vroman ar un temeu agro-industriel. Chilaouerezet mendor intereset gud ur seurt labour e c'hellet har pain ur skipayat, moyen zodor roign ur blanc de he, tcherret ar ur lerien splan petch org hag a vudlen chiror for penonj ker rar un traour ar ur labouriev enklask, eus oubet em borne de igalek hag ibranek hag ur pitchol labour. Merci Brasdor Juliette, bet hag ur mizmanza neuze. Braz kenavo.